bo hospital building nrao nuhmo sing khe ba le, Santipur ni Primary Health Centre Tripura government bai khe mangna wo tang ye rimo sei. Akhe bo building inauguration khemo sing khe ba le nokha sal 14 December tal bosi saisi khol bosi chingnoima wo sing khe bono inauguration khe ye khe ha tangpai yag ye zai ongpai ye. Khe bono inauguration khe nai khe ba le, Sri Rajendra Reang, Honourable MLA se bung se bono inauguration khe ou. Himba boro wo doctor dasa pho no kroi, nurse pho no kroi, nokha bosi chi thaohsi ya ong ye thanng ha. Bo hospital le wo nouh poi nouh khe se ongkhaoh ye thanng song ha. Are ong mi chini Bru tongmo zaga wo sing khe, tini sorkari borkari pho no haba la ya, nai pho nai kaham pho nai ya. Tini hospital tong pho doctor dasa ri ya khe se bodei khe ye, chini Bru ni tongmo ni sahka wo le akhe se khe ye neglect khe ye tong ou. Takhu rao, mkhu rao, mma rao, pha rao. Are ong mi boro wo, hospital samo para khe ba le khongchi sa thaoh ya tong ou boro wo. Bo sam samo tongnaima para. Judi se bo hospital wo, doctor dasa tong mi sing khe, para khongchi sa ni brouh le jang jang yaksi yagra thanng ya mani. Bo samo ni hospital wo nairimai khamo. Himba boro wo doctor dasa kroi ba ye se, tini dosta Kanchanpur gari hire hire ja ye, paracetamol koha chánaima ba panda pho gari bara rzaha rzangnoi khui ye phai ye paima la phai ou takhu rao mkhu rao, mma rao pha rao. Are ong ba ye tini bodei khe ye chini Bru tongmo zaga wo remote area wo sorkari borkari nai ya. Tini neta rao pho nai ni ha sing khe janja ni houhthai pungpai thanng ha sing khe public rao ba panda le choungsi ya khe ong ye thanngmo no nai ha sing khe betha khe khaphang wo sa ye ma tong ou. Are ong ba panda wo takhu rao mkhu rao mma rao pha rao, tini yo chung pho siphailai sna, chung pho bahchalai sna, bodei hospital kaham rao no le chung pho doctor dasa saing ye lanaima ba panda chung pho siphailai sna hing ye ma siri ou. Are ong mi tini bono daito khe saing ye zai khe nai le sbo hing khe para ni houhgra zagra neta kaham rao se bono saing sa ye doctor dasa saing ye salai kulai ye zai khe nai sei. Are ong ba panda wo nrao joto mma mpha takhu mkhu no siri phi mi sei. Akhe tini yo ang samchumo khe bo se. Bo hospital wo le tini, doctor dasa tongnaima zaga wo tong ya mani se TSR rao se pouh khe tong ye thanngphai ha boro wo. TSR rao tongthai se ongkhaoh ye thanng ha bo hospital wo le. Are ong mi chung nai ni ha sing khe chung si ou, chung nuh ou. Bodei khe ongmo bai ba chini jati ba mphuh wo, chungba kakhouhmai nai, thoikhouh ba mphuh youhkhouhmai nai. Bodei bai sroh khe de chungba tong nai ha la hing ye. Nrao joto Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai rao no nrao joto no siri phi mi sei. Chung joto pho siphailai sna, mkha kraoh khe chini nangmo no chung sainglai na, chung kri ya nai kroi, lachi ya nai kroi, purthimbi le kthang tong ksung ha wo le je mkha kraoh ha ni zaga hing se sa ou. Are ong ba panda wo chung kri ya khe ye chini right no sakhouh nai, tini sorkari borkari pho chini, rimar ma tong pho ri ya. Mami chung si ye saingmai ya ba ye se sorkari borkari si tong pho ri ya sei. Are ong ba ye chini maimarma no chung mkha kraoh khe saing lara wanaima ba panda wo nrao joto no prathona khe khruh di hing ye nrao joto no siri phi mi sei. Khakchang ha nrao joto nai ye tongnai rao no.